Endilla Romzanor mazé keén bec bec goríyore iftari foóñsai de soóna. Eé, hone foóñsai dedde? Iranottú iftari foóñsai dedde. Buijjó né? Ehóno bondó noó. Ar íba ziyán morigiyói buli hoiyé de sual tuille, kiyá hoódde fake news, kiyá hoódde good news. Yiánor mazé ki asé zano né? Cubá asé hotá yiánor mazé. Mogor e Romzanor mazé ettóttor iín di feçádde hoçé iftari ókkol. Háiyore ekkuare céc ói zaibólla goi. Kintu uitará ki Amerikattú mesej dilíyo, uñciyari dilíyo, mogor itará fissá nozaibóu. Alhamdulillah. Itará joy óibo incáallah. Onorá hon, mani onorá hon bókto asó, hon decólla asó, komonor mazé hoói aibá. Mogor Iranor loiyóre faribóu de yían namumkin dahá zar ehón. Hás gorí Iranor mazé zuún manúic asé, Irani zuún asé, Allah, ki hoitám. Ítara zudi añárar muzab loiyóre zudi alada óileyo, taráttu yíanor uore bicí biccác asé, jongor uore. Soóna, hottóttor giya ókkol foóñsai der hoçé, háibolla, iftari háibolla foóñsai dedde, endilla Romzanor mazé. Buijjó né? Toi Iran loiyóre incáallah faribóu de endilla añáráttu ekkán nuwa nuwa duniya akír óigiyoi falla keén. Toi uán hoitó saidde ri añárar Kuran hádis loiyóre ziín musólman ókkol asé, añárar báiyain ókkol ziín asó, ziín añárar dórmor mazé asé, añárar dórmo ziín zudi buzá zadde, añárar musólman kamiyabi óibou de endilla torofor mazé dahá zar. Mogor kessú endilla yó asé, mani añáráre hótom gorí felaibólla, musólman ziín asé inore hótom gorí felaibólla. Buijjó né? Kintu zibá giya Kim Jong Un hoór, ítara yó itarár fúañti. Tin tailla hádisor mazé dó maincé hoiyé dé eçé asé uá. Tará eggúa añárar fúañti mili tákibo hoiyé dé éilla laásottú. Boóut zone buzí faribá. Mogor mara ki nái, céc nái. Hámaká marat tákibo. 48 gónta thaim diyé, 48 gónta. Yár fore dil de 24 gónta, abar diyé 48 gónta. Éilla mazé ki óibo, hámaká honókkan lagedde añáttu hondilla zano né, eçé mani akír óigiyoi duniyai, duniya akír ói baade laásottú yián hondilla Allah zane. Ki akír jong cúru ói zagói, kissú alamot ói no faribá yián. Soóna hondilla maramari, zeikká mari ikká zargói de. Hañdedde guzoredde soó, eé? Ó duniyait Allaye sailé eén fare de niya. Ó Allah, Allah kamiyab. Buijjó né báiyain? Gom lagilé bídiyo wá onorár fúañijja aijjar hañsé WhatsApp or mazé cíyar gorí foóñsai do. Assalamu alaikum.